Roborock S8 özellikle hızlı harita çıkarma ve çarpışmayı önleme özellikleriyle öne çıkan bir robot süpürge. Süpürge, karşısına çıkan objeleri tanıyarak engelleri çarpışmadan haritasına ekliyor. Kullanıcı haritaya evdeki mobilya gibi eşyaları da yerleştirebiliyor. S8, kullanıcısının isteğine göre sadece süpürme ya da önce süpürme sonra paspaslama yapabiliyor. Görüntü işleme işlevlerinin bulutta değil, cihaz üzerinde çalıştığını özellikle belirten Roborock, S8 serisinin farklı özelliklerde birden çok modelini sunmakta.